Adoe takoh beureuhôi, uram tapeugot keutôi ujong keubara. Singét keupiah tanda ayah lôn meuhôi, singét seulanggôi tanda poma lôn maba. Singét keupiah tanda ayah lôn meuhôi, singét seulanggôi tanda poma lôn maba. Geundrang politik teuma jinoe ka geupèe, tanda di Aceh gadôh pemilu raya. Tabri suara waki rakyat tapiléh, rot peuté Aceh tapeumeunang eu bansa. Tabri suara waki rakyat tapiléh, rot peuté Aceh tapeumeunang eu bansa. Ureueng keumeuko di Blang Bladeh, sinyak teureupayeh di keudè jangka. Rot peujuangan tanyoe peuilé mangat meusampoe MoU nyoe beunyata. Nyang jeuet peujak MoU cit peuté Aceh, peuté laén hana sabab mata donya. Keugeunan tobe digam cit peuté Aceh, PAK meutuléh lam buku donya. Keugeunan tobe digam cit peuté Aceh, PAK meutuléh lam buku donya. Wareuna mirah itam meutamah putéh, meutuléh Aceh nyan keuh beundera PA. Wareuna laén meuklèh ngon bansa Aceh, cit han meusaboh kon wareuna GAM eu bansa. Wareuna laén meuklèh ngon bansa Aceh, cit han meusaboh kon wareuna GAM eu bansa. Bansa lôn, syedara lôn ban bandum, taakui han taakui, deungon na peujuangan, deungon na peujuangan wali nanggroe, uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh ka muwoe marwah ban bandum geutanyoe bansa Aceh deungon na peujuangan wali nanggroe. Hidup Raja! Uroe nyoe payah tanyatakan cit gurée-gurée ulôn ban bandum. Mungken baroesa watée di na lôn sampaikan masalah BPJS Kesehatan, uroe nyoe ka luar biasa. Tapi gara-gara talô Partai Aceh di Banda Aceh, uroe nyoe geutanyoe mubat ka hék lom lagée biasa. Nyan dapat neukalon. Barokon bayangkan sigohlom na Partai Aceh. Kiban watée ka na Partai Aceh, uroe nyoe ka talô Partai Aceh. Di Banda Aceh, Partai Aceh ka talô, mubat hanjeuet lé lagée biasa. Partai Aceh hana saban deungon partai laén. Nyoe beutaakui, uroe nyoe meunyoe tumbang Partai Aceh, hana takheun lé merdeka. Meunyoe tumbang Partai Aceh, hana takheun lé bintang buleuen. Peue peureulée bintang buleuen hana takheun lé. Amin. Kecamatan Pantai Bidadari basis prang. Masa nyan, jinoe hana lé antara GAM deungon RI nyoe ka damé. Teutapi masalah Partai Aceh gohlom damé. Nyoe beutaakui, gohlom trok cita-cita Aceh, gohlom trok tujuan. Nyoe gohlom trok. Uroe nyoe Partai Aceh ka jiék beundera. Ka jiék beundera Partai Aceh. Na peureulée jiék bintang buleuen. Hidup Partai Aceh! Geutanyoe uroe nyoe bék leumoh. Pakon lôn peugah lagée nyan? Kareuna na seujarah. Ureueng inong uroe nyoe, ureueng inong uroe jih sama geutanyoe gagah. Nyoe bukon? Ureueng inong geutanyoe laksamana Malahayati, ithée kafé. Semua hasil nyang peujuangan geutanyoe dana otonomi khusus. Uroe nyoe tapeugah rumoh sakét. Uroe nyoe tapeugah peundidikan dayah. Tapeugah peundidikan umum. Mandum ata peujuangan droeneuh. Nyoe uroe nyoe, droeneuh mandum umi. Hai Abu, ada lôn, bék neudeungoe lé canék ureuëng. Mandum jak peungeuet, uroe nyoe ba jak trok, ba péng 300, singoh neupeubloe nanggroe, rot Parnas, meunjadi geutanyoe hieng bak reudôk. Uroe jéh jeuet neumasak bu keu GAM. Uroe nyoe neupeujuangkan meulalu politik, neutab bak partai lima, teuma lima, kamoe na tujoh droe, neu-eu soe galak droeneuh. Meunan cit DPRK, soe nyang galak di até droeneuh. Meunyoe hana galak neutab bak lima lima, bék tuwoe nyan, neupeugah mandum bak syedara geutanyoe, bék sampoe ipeungeuet nanggroe geutanyoe. Meunyoe hana Partai Aceh, MoU Helsinki nyoe han seuleusoe lé. Meunyoe hana Partai Aceh, UU PA nyoe han seuleusai. Meunyoe hana Partai Aceh, hana lahé kanun terkini Aceh. Karena nyang peugöt perdamaian adalah pemerintah Republik Indonesia dengan pemerintah Gerakan Aceh Merdeka untuk peulahé pemerintahan Aceh yang sesuai dengan SEAMGOPOMON. Yang pemerintahan sendiri nyan yang dimaksud dalam perdamaian. Tanpa na PA, awak nyoe hana jitu'oh, ka han jitem. Mandum bansa Aceh sayang keu Aceh, tapi han jitu'oh. Ka lheueh tapeugah, dalam MoU Helsinki Aceh berhak membuat partai-partai lokal, tetapi GAM membuat satu partai lokal, partai PA. Nyan nyang peureulée tapeugah, tanpa PA han mampu awaknyan. Ya rupa Aceh bak jaroe tanyoe, dicok keu jih dari Banda Aceh, lheueh dicok hana jitu'oh peulaku. Lheueh dicok jih sidroe. Hana jitu'oh peulaku. Bansa Aceh mandum susah. Mandum bansa Aceh nyoe susah. Nyan nyang peureulée peugah hai bansa lôn. Uroe nyoe nyang peureulée tapeugah, PA nyoe neupeumeunang. Na pakat? Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Hidup Lumboi 15! Hidup Lumboi Peuet! Pakon lahé Partai Aceh? Karena ka na persetujuan antara RI dan GAM tercantum dalam Memorandum of Understanding. Memorandum of Understanding. Peue teuma asoe untuk peudong partai lokal di Aceh. Teuntang asoe daripada MoU untuk peudong partai lokal di Aceh na dalam bab 1, Governing of Aceh. Di dalam nyan na poin 1.2. Asoe jih untuk peudong partai lokal, asoe jih as soon as possible and not later than 1 year from the signing of this MoU, the government of Indonesia agrees to will facilitate the establishment of Aceh-based political parties that meet national criteria, understanding the aspiration of Acehnese people for local political parties. Kemudian, Aceh na kewenangan. Aceh na kewenangan untuk geutanyoe memiliki bendera, juga tercantum dalam asoe MoU bab 1 ketiga. Di dalam nyan dituléh, Aceh has the right to use regional symbols, including a flag, crest, and a hymn. Aceh memiliki kewenangan untuk memiliki bendera, lambang, dan himne. Uroe nyoe, dari spek jadwal kampanye nyang dibi keu mandum partai politik di Aceh Timu, hanya Partai Aceh yang melaksanakan kampanye akbar di Idi dan Pantai Bidari. Sementara partai laén hana jijeuet peugöt kampanye karena hana dukungan daripada bansa Aceh. Nyoe menandakan droeneuh mi meutuwah ayah meubahagia. Droeneuh mantong neutem meuseutia, neudangkang uroe nyoe ateueh nan peujuangan, kon hanya ateueh nan Partai Aceh. Meuploh thon ka uroe nyoe droeneuh beusama deungon Partai Aceh. Dumpeue ka dibantu lé Partai Aceh. Nyang na keulompok pernah ibi leumo, nyang na pernah ibi rumoh, nyang na pernah dipeugöt jalan, pernah dibantu aneuk yatim, pernah dibi péng meugang keu droeneuh. Tapi uroe nyoe watée ka troh partai laén, neuneuk tiek, neuneuk khianati Partai Aceh nyoe, kiban keuh naseb bansa geutanyoe keu mi. Nyoe adalah aneuk kandong droeneuh, kon aneuk tiri. Sibuleuen nyang ka u likot, tanyoe tateurimong jamé Jenderal Oksanen nyang dikirém oleh Martti Ahtisaari, Presiden CMI dari Helsinki, Finlandia. meurumpok deungon kamoe di DPR Aceh, kamoe meubahas perkembangan MoU Helsinki. Uroe nyoe jenderal nyan meurupakan jenderal aktif. Awak nyan dipantau teutap perkembangan Aceh pasca MoU. Uni Eropa takirém surat lhèe agak-agak. Uroe nyoe tadi peunyata bahwa geutanyoe bansa Aceh tatuntut hak nyang meutuléh dalam MoU Helsinki. Tapi uroe nyoe meunyoe droeneuh neutiek, kamoe di DPR han jeuet meupeugah sapeue meutuwah. Kamoe maté langkah, kamoe peureulèe dukungan rakyat, kamoe peureulèe droeneuh bersama dengan kamoe-kamoe nyoe untuk meubibeuh Aceh, Aceh peudong keudroe, Aceh tusoe droe, dan Aceh meudaulat bak mata donya. Droeneuh mantong seutia, lam uroe droeneuh mantong na peujuangan, lam uroe droeneuh mantong teuingat aneuk droeneuh nyang keureubeuen, lam uroe droeneuh mantong teuingat lakoe droeneuh nyang gadôh lam prang, nyang ulèe droeneuh mantong teuingat inong droeneuh nyang meuninggai di ibu, peuragam liawan GAM, nyang muda-muda juga mantong teuingat uroe nyoe kiban muprang, beudé dalam uteuen meutuwah, nyang adék uroe nyoe rayeuk kiban abang droe geucahit dalam prang, nyang meunan cit aneuk yatim hana meupat kubu ya awaknyan. Lôn yakin droeneuh nyoe mantong teutap lôn seutia deungon bansa dan Partai Aceh. Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Allahu Akbar! Lôn dan rakan-rakan lôn nyang akan terpilih di DPRA siap dan bersemangat sampai pajan pun memperjuangkan MoU dan bendera untuk kedaulatan rakyat Aceh. Di dalam bendera bintang buleuen nyan na marwah bansa geutanyoe Aceh. Jameun dilée umi meutuwah, ayah, ureuëng geutanyoe ngon darah, ngon ié mata, ngon nyawöng geupeutheun peue nyang ka geupeujuang uroe nyoe. Umi meutuwah, ayah, beuteuingat neuh bahwa geutanyoe jinoe hanya ngon cucoe reuôh tapeutheun nyan. Beuneuteupeu mantong nyang bahwa geutanyoe saban-saban harôh tapikul tanggong jaweueb nyoe untuk tarangkul pemuda, pemudi untuk memilih Partai Aceh. Beubangga neuh umi meutuwah, geutanyoe na lam Partai Aceh. Umi, ayah, dan pemuda-pemudi, neukalon nyang neugaséh, neupiléh nyang seutia. Neumeudoá umi keu kamoe nyang leupah, bék meuburong, mangat meutulông aneuk bansa. Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Allahu Akbar! Merdeka! Partai Aceh nyoe, Peureute PA, wajéb tapeumeunang lé geutanyoe, kareuna Peureute Aceh nyoe lahé adalah dari geunangan darah dan air mata daripada bansa Aceh. Nyang lahé kon lahé di Aceh, kon lahé di Indonesia, tapi lahé di internasional, di Helsinki. Peujuangan tanyoe gohlom akhé. Geutanyoe uroe nyoe carông na kareuna na Partai Aceh. Barokon hana Partai Aceh, hana carông geutanyoe. Hidup PA! Hidup Partai Aceh! Deungon ibi breueh saboh sak, neutinggalkan Partai Aceh. Partai Aceh adalah lahir dalam perjuangan. Dengan adanya martabat bangsa Aceh, tabangkitkan marwah bangsa Aceh. Kali nyoe tapeumeunang Partai Aceh. Lôn Nur Aini, nomor urut 4. Neupeumeunang Partai Aceh nyoe, nyang pat ureuëng DPR, DPRK, DPRA, mandum-mandum neupeumeunang lé ureuëng droeneuh mandum-mandum. Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Tapi nyoe dasar peujuangan. Uroe nyoe bansa-bansa nyang ka imulok ngon gob ingin ineupeutalô PA uroe nyoe. Hidup Partai Aceh! Hidup nomor 5! Hidup PA! Lôn Jubir Amanaf, tinggal di Madat, nomor urut 6 atau yang disebut Mukim Bir. Sayang neuh keu peujuangan. Sayang neuh keu para syuhada nyang ka turôh darah beureukat. Meunyoe sayang, neupeumeunang Partai Aceh. Hidup Partai Aceh! Hidup peujuangan! Meusayang keu partai droe teuh. Apabila Partai Aceh nyoe talô, maka geutanyoe akan meuseuseu lom. Lôn Eliana deungon nomor urut 7, caleg DPRK, tinggai di Pulalu Simpang Ulim. Hidup Partai Aceh! Ulôn nyoe nakeuh Sidroe Putra dari Kampung Abeuk Lanteue nyang meuwakili daripada droe mandum. Nan lôn Zainal bin Hanafi. Bak leumô limong blah, nan leumô urut, leumô teurakhir, leumô 8. Meunyoe saya neupeu lôn, neutôb bak leumô 8. Hidup ya! Hidup leumô 8! Hidup banmandum! Ban sigom wilayah Peureulak! Aceh lé sagoe adoe nanggroe indatu, jitém meucue-meucue awai masa. Beumeuwoe lom Aceh nyoe udeb lam makmu. Nyan kheueh nawaitu geutanyoe hai syedara. Cit rot PA nyang peutroh lagée nawaitu. Bék na lé ragu geutanyoe hai syedara. 60 thon leubeh Aceh Parnas nyang atô. Pat nyang ka leubeh nyang ka geutanyoe rasa. Allah neupeumeunang, ya Allah, Peureté Aceh neubri. Ngon na wali peugét prang di dalam nanggroe, nyang akhé dudoe damé di Finlandia. Tateumeung kheueh 10 thon leubeh mat nanggroe, neupeunyum keudroe kiban beda neurasa. Sikula pré tan wah bayeue dalam nanggroe, dari SD, SMP sampai SMA. Barô siat gubernur tan lé geutanyoe. Jinoe SMA payah lom uang muka. Peureté Aceh. BPJS propinsi gob payah bayeue. Nanggroe tanyoe BPJS na JKA, meukon na GAM meu-ubat pré payah lumpoe. Dak pih jinoe jasa tanyoe tan jiniet na. Kiban kadum ka gét masjid rata sagoe. Pakon tan deuh jasa tanyoe, wahé bansa, yatim konflik atawa nyang yatim keudroe, teutab tieb thon keu yatim dana tapeuna. Allah neupeumeunang, ya Allah, Peureté Aceh. 81 boh kursi bak DPRA, dua sikureueng kursi geutanyoe PA. Peureté laén kursi jih 52. Pakon tanyoe sabe-sabe jiseurapa. Meu-ubat pré sabe-sabe ureuëng jijak. Nyang jiteunak pakon sabe-sabe PA. Cukôp na le program nyang jroh ka tapeutrok. Nyang jipeubrok pakon sabe-sabe PA. Udeb keu Aceh tanyoe, maté pih Aceh. Han geutanyoe seutia keu Peureté PA. Beuthat sidroe dua ladôm ka jijak wéh. Hana meudaleh apa dak tan na gata. Dak tan kuuek manok suboh teutab jadeh. Takdi Allah meunang PA han meutuka. Bijéh nyang seutia sabe lam geunari. Rakan nyang jroh han ék jibloe ngon rupiah. Alhamdulillah. Aceh Timu, bèrèh.